hatta di budarion martang yang mahita di bagasan rotabi. Amin. Marede kita sian nomor 205 ayat sada dot ayat 2. Mar hite-hite guarni di bata ama doh guarni anak na Tuhan Yesus Kristus doh guarni toddi porbadia na tumapalangit doh tanon. Amin. Tungi sema dongaku dia kabanu agijang jala dukon ni ho dangadong dia lomoraku di tanon nak pemeru sibukku doh raku saya di bata do partano batuan ni rohaku jala parjabaraku saliling-liling na. Haleluya. Martangnya kita ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala para siroha hu paser pami rohanami di zulum jala hu pangido hami tuho saleon asini roham manggohi rohanami jala sodangi rohanami marhite-hite tobdim asalam tinggal kami nasa dosanami jala utanyo kami hatam na badiai sapayan mahatam di bagasan rohanami asa marparbuin denggak kami hupangido kami masalah nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata di debata turpuk di pertanyaan ngata di Bornginon tersurat di Job 42 memuka siana pitu 1:10 pitu. Jadi dumusun di hatahot Jehovah akka hatahot dep si Job ninna Jehovah mamadok si Elipas siat teman nungatung marsigorgor rimasu midaho doho mida ale-alem si dua halaki ada kata sitong di bawahamu taringot tuau songon na pinabuani na posokku si Job nuaek pe buat tamuma di hamu pitu lebu tobur dohot pitu biru-biru tunggal jalalau hamu manopok na posokku si Job asa dipelehok kamu sada pelea si tutungon manguras samu jala ditangyakon na posok si Jopi hamu jadi topotok kumaibana gabedang be bahenok tuhamu obartu hataoton na binahamunai aidang hata sitong di pabuhamu taringot tuau songon na pinabuni na posok si Jopi dungi lau masyeli pas siat teman do si Bildad sia sua do si Sopar sian naema jala di banda sida ma obar tuhata ni Jehovah tu nasida jadi marpamuati marohani Jehovah ala ni si Job dungi humosing ma di bait Jehovah parsorion ni si Job uju na martangyang ibana mangyodihon ale-alena jala nasa arta dari si Job na jolo silok dua ditabai debata dungi robema sude ahamgina dohot akka ibotona rodi sude donganna magurang manopot ibana las mangas sagu-sagu rap dohot ibana di bagasna jabuna jala didok hata sipir ni todina uhud
ipauli-uli ibana taringot tu saluhut hinamago na pinaroni Jehovah tu ibana jada dileo betu ibana sakita sakesita dohot titis sere sadabi dungi umurang di pasu-pasu Jehovah si Job di ujung na sian na mulanai ay 14,000 biru-biru na 6,000 utona 1,000 pasang horpona jala 1,000 alaudona boru-boru tubuh Musep itu anakna dohot tolu boruna guarni boruna siahan ima si Jemima ia guarni paidua si Keisha ia guarni paitolu si Keren hapuk dungi disadok tanai dan adong Jepang perempuan songon hinauli di boru ni si Jobi jalat di leon amana sida tu nasida hauma bangunan di tonga-tonga ni akka iboto nasida dungi mangulu dope si Job 140 tahun nari gabe sanga dope di ida pahupuna dohot ninina pola opat sudut dungi mate sarimatua masih Jobi jalan mahap rohana di hanguluanon ima saat nak martua do akan atu bangion hata di debata jala nauk biasa amin maret dehita sian nomor 747 ayat sada dohot ayat 2 Asini roha madihamu dohok dame sian debata amata nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Dihamu amanami dohot inanami nahina holongani Kristus Yesus tatangihon ma barita nauli di partangangata di tikion imana tersurat di buku Yohanes bidudua mamuka di ayat sada satro di ayat 12 didok somono dungi patoluarihon adongma na marbagas di hutakana na diluat Galilea jala disima inani Yesus alai dohot ma Yesus rapon akasesianna di pio tu pestai jadi dumburangan anggur nasida ninna inani Yesus ma madok ibana
dang adong anggur di nasida. Alai mina Jesus ma madok ibana marhua ho tuau inang dang dope roti kitu. Dungi nina ina naima madok aka parhobas manang dia dohonon na tuhamu bahin hamuma. Alai manghuton adat parburion ni halak Yahudi adong madiri disi onom busi hudon batu siat-siat dua ro di tolupoting. Dungi ni najis ma madok nasida gohi hamuma aka gusion aik jadi gok situtuma di bahen laos di dok musetu nasida tahui hamuma siani dungi buah kamuma tu iduk muna jadi dibuan nasida ma alai didai iduk ni aka parhobasima aiki naunggabe anggur jaladang di boto harorwana ai holan aka parhobas na manahui aikido ubotosa gabe di joma pangolii. Jadi ninna mamadok ibana saluhut jolma mangalehon parjolo anggur na dumenggan dumpe butong halak asa dilehon na humurang iyaho dipiop hodo anggur na dumenggan rodi nuai asa ima tada na parjolo na binahi ni Jesus di hutakana na di Galilea papatarhon hasangapon nai gabi porsea ma akasisianna di ibana dung salpui tuat ma ibana tu Kapernaum rabdot inana aka anggina do sisianna lausmian manang 3 hari bisi ido saatna dihamu amanami dohot inanami nahina holongani Kristus Yesus maluas yan hagugutan ido lasniroha na ubalga di moluta domutusido na masa diterpukon marlasniroha suhut na marpesta parbagason di hutakana songoni nang di otang di pestai do marlasniroha ala malua suhuti sian hagogotan targogot napuna pestai ala hura anggur di pestai alai dada holan hasutani na marlas ni roha doho do marlas ni roha akan nani otang na ala di jalo do anggur na dumenggan anggur na tumabo sian anggur na somal naung diinum nasida dihamu amang dot inang di pio do Jesus dot akasisianna tu sada pesta parbagaso di hutakana kana ima sada huta na di adong di luat Galilea jonok tu huta Nazaret ima huta hatu tubuh ni Tuhan Yesus jaladodo si Maria di otang di pestai adong no namadok ia si Maria na di otang alani na marpariban do ibana dohot inani pangoli di pestai alani ido marsitutu si Maria padenggaton ulau di pestai ido ubahen akka ahan narikot di pestai akan nahurang sa ikon hobas do ibana lahu mangurupi asa boy sude akatamue na di otang di pestai boy marlas piroha targogot hasuhotoni hatihai ala dang sukup anggur pasahaton na tutamuena hape anggur dosa dan menu na ikon rikot di pesta ni halak Yahudi dos doi somon saksan na ikon adong di ulaon mana di pesta ni halak Batak sasitong na nunga di parade par pestai akan narikot di ulaoni di pestai alis pata sedok do nahura se adong do jupangata akan nahurang di pestai alani ido di situasi na somoni rodo si Maria maben jalan keluar didapot tondo Yesus mangalu-aluhon hagogotani dang tuna asing ibana mangalu-alu
manidok tu parhobasi asalau aka parhobasi tu toko lo manor anggur dong somani ale diboto si Maria do di si Jesus pitor tu si do ibana mangaluluhon hagugutani boy do si pata molo Jepang nasongoni di ulan pesta adong hahurangan sejujur do hita madok ai buha do par pestaon tutu do mar peston manangdang bosa hurangan dan tabo to amang inang sipata adong do hahurangan di aka pestai ale molo si Maria dulu ibana do jalan keluar dan masuk-masuk ibana dan pitor diburai napuna pestai ale bohado asaboy marlas di roa sudi naro di pestai dipakatayon ni si Maria tu Jesus takin taya di son didok ibana dan adong anggur di nasida inna pakatayon ni si Maria tu Jesus dan pakatayon parmudaron dan pakatayon sian ina tu anak alai pakatayon ni sahalak na porsea tu Tuhan Yesus hidup Yesus do tu nasida marhuwa ho tuau inam marhite pandohani neng dohononna dan tuduk tujol ma Tuhan Yesus disude aka ulau ni Jesus dan tuduk ibana tu jolmai alena uduk do ibana tu debata Jahova alani hidup do ibana marhuma hotuau ina hata asli sebenarnya di son hata asli na ima buru-buru manang gunai ale buru-buru ahado pardomuanmu tuau marhite padohani amang inang dipaingot si Maria di parsuni di bata di Jesus dohon ulonna idok ubah didok dan dapok dope tikikku lapatanna dan sadope Jesus tutiki hapapatarna tutiki hasangaponna ima silang dohot haheyon nai nampe songoni dan moru posni roha di si Maria di paretan ni Jesus gabe hidop si Maria do tu akka parhobasi asa setangi nasida jala rade mangulahon ahado na di paretan Jesus tu akka parhobasi dihamu amanami do inanami nahina holongan ni Kristus Yesus haroro ni Kristus tu pestai mangalehon jalan keluar suhut na di bagasan hapusohan na ikon marlas di roha do nasida boy do masa songoni di tonga-tonga ni parmuluata songon na masa di ngulu ni hasuhuton na marpesta hati hai boy di nunga taulahon aka ulau ta di jabu aka ulau ta di parkare juata tarhirim hita asa boy denggal sude nungat terencana dok denggan dok matang jalan nunga somali taun lahon alai buasa si patadang berhasil buido tarimarimangi di bagasan moduta atik nasota jodo debata Kristus di tonga-tonga ni ulotai atik na setok tong dota panasahon gobuta pikirata di tonga-tonga ni aka ulotai alatadok anasomali dan pola be sitanya kono ni builu somoni hita amahina pikirat tado natapang asahon sudi aka ulauta sigano mari nang penunga terencanahon nang penunga denggan tasakapi alai ikon tajodo di bata asetok tong ibana mangupi hita diragam aka ulauta sigano mari asa unang tapang asahon guguta asa unang tapang asahon hasomalata alai molu tuju sita mengalu-alu disude aka hurangan di aka ulotai disima dapot kita lasni roha nasiat Kristus diamu amang do inang marhite pambahenan ni si Maria dipaingot do tuhita satu jisma hita mengalu-alu moloro hagogota songona porsia hita tu Jesus tarjodoh hita sama si Maria na ikon muse paingoton akadongata satu jisma ibana mangaluluhon akana masa di muduna asa haporsiotai tu Jesus paingoton akadongata asa unang lupa ibana
mangalualuhon aka porsorion namasa di nguluna holan tu demata Jehovah. Diragam ni hagogotan nata adopi separjul mahita inang amang mangalui pangurupion tutuhani unang matu portibion unang tapangason pikirata parjolo hita martangiang mangidu tu demata asa diurupi hita dapot hita majalan keluar diragam aka hamaolon namasa di tonga-tonga ni aka muluta molo tapaloas molo tajo tuhani mangatoi aka muluta disima daputita las roha molo tujis hita pasahaton nata horsohoni disima idauta halongangan molo jis nata jau mangot mangatoi aka ulota nang pedang marhasili nang pesipata sa ikon paimaut todo keberhasilan nai dang mandili hita disi alapus rohata nah dumenggan do dipatun dipatuduhon debata di tonga-tonga ni muluta dihamu amanami do inanami dok si Maria do tu parhobasi manang dia do hononna tuhamu baik kamu manang dia do hononna tuhamu baik kamu dipangido si Maria asa diulahon si parhobasi paretan ni Tuhan Yesus hauduhon tu Yesus ido dalam keluar di hagogotan mulut aida nakin amang inang di ekonomi alai manghuton adat pargurion ni halak Yahudi adong madiri disi odong gusi hudon batu siat-siat dua ro di tolopoti ayat pitu dungi ni najis ma mandok nasida gohi hamuma aka gusion ai jadi gok situtuma dibahen haduk dosa sitong na partani Jesuson buha ma bahenon buhado dohonon ai gabe anggur alai dison tukukon taida ma nabulus do rohani aka parhobasi mangului paretan ni Tuhan Yesus gabe disima masa halongangan ai nagabe anggur onma amang inang halongangan na parjolo na masa doi dihutakana dihamu amang dot inang mulu mangula hatani di bata jala setoktong taului paretani Tuhan Yesus disima masa halongangan sapala di bata mamasu-masu hita boido di luar ni paretongon boido di luar ni pikiran ni jolmai setoktong dilihon di bata tu hita boido on natapai Tuhani ali lobis yanido alus ni di bata di hita atong ikut uduk mahita di paretan ni Tuhan Yesus hata Tuhan Yesus sido nagabe haud asa uduk kita di hatana gabe dapot kita mahalongangan bolon natajalo siya ng Kristus sipata boido maralo turuhata alus ni di bata buhado bahinon tadok somoni mungkin do dapot tadok somoni nunga pikiran tatapangasahon nunga taalo alus ni di batai nangpe maraloi ale molo bulus hita mangulahoni molo bulus hita mangoloi dumenggan doi ala debatado menamarsu diamu amang dot inang haporsiaon ni si Maria mangojar ibana mangalualuhon tu Yesus hagogotan ni napuna pestai atong dihitape asa tajau ma Kristus asa setoktong mahita pasahaton muluta tu Kristus asa disima tajalo natumabu di muluta molo setoktong hita uduk di hata ni debata taului hata ni debata disima setoktong dapot ta las ni roha nasyan Kristus atong dihamu amang inang setoktong ma tu debata hita marhaporsiaon ingot ma lubisian natapangidui dilon debatado tu hita asal porsia hita ay debatado mual ni haguguun debatado mual ni las ni roha debatado mual ni akan narikot di parmoluata atong tu debata mahita mangaluluhon bos marohata digohi debatado akan narikot di tonga parmoluata atong nangpe tado pinuaing amang inang situasi
pandemi COVID-19 di situasi na maulon waingon unang gabi masohot hita tapado dirita siyan Tuhani alilam disima hita lamanoktong hapor siya Tuhani latoktok kita mengalul Tuhani jalapos marohata idenggan tikina dilum dibata do hita akan rikot si paradionna di hita ala marpanarihon do dibata sudi angka nata pangidoi jala buas mahita majalo marlas niroha maka lason angka pasu-pasu di mata diganuk parmuduanta tuhatama mamasu-masu hita ganupari amin martanya kita muliate madiho ali Tuhan dihatam naung takas hutang kami napai ngotok kami dan kurang kami mulu setok kami marpos roha Tuhan atong diragam na ikon si ulah nami diragam na ikon si pikiran nami diragam ni akah hurangan di gulu namion asa se Tuhan mahami Tuhan mengalu-aluhon asa guhi mahami Tuhan dia kalas ni roha nasiako papos rohan nami dan kurang kami Tuhan mula setok dohami mengalu-aluhon akka parmuluan namion dua dopanmu ai huboto hami takas kodo mual ni nadengan hudutuan mual ni akka pasu-pasu atong setuho mahami Tuhan pasatun mulu nami jala tupukon paingoto kami Tuhan asa marhiti hapurson nami di Kristus Yesus asa setok kami Tuhan paingoton akadungan nami mulutung nasida mengadopi akaragam amolon parokilon asa paingot kami nasida lam jonok manasida tuho asa disima tarida na porsia kami diho jala ujo kami akadungan nami asa totong nasida maha porsia tuho asa disima Tuhan na tung tarida mahami na setok kami galido kami na ikon narikot dihami Tuhan gugu jala ide Tuhan rohami tu depanmu mangido gugu nasiako ali Tuhan debata aman nami urupi hami diragam ni ulon nami gadopari se guhanmu hami Tuhan aka pasu-pasun nagodani di tonga-tonga ni aka para karejuan aka ulaon se totoma Tuhan horap dot hami asa se marsonang-sonang mangulu nami mangulahon na hobar tulungon ni roham debata aman nami asimaroham pasu-pasu ruas nuriam na tongon dope di bagasan parsahiton saya ape hormat Tuhan tangamu nagok kuasoi lo pamalupo nasida sen parsahiton se papos marohan nami ai ho Tuhan nagabe pangululuan nami asa disima jupang nami gogo nai baru amalumon sen parsahiton jala disima tok-tok kami patariren mulu nama muji-muji guarmu marlas ni roha pasangapan guarmu nabadiai alituan debataan aman nami gohima Tuhan dami na sumur na syakot Tuhan di tonga-tonga ni rumah tangga nami ganuk setok-tok maho Tuhan rabdot kami asa marrohasona kami Tuhan di parguluan nami setok-tok ma Tuhan ho na masu-masu kami jalaon ma Tuhan tangyang elele nami to depanmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami muliate maniho amin. Tapuji matuhata marede mahita sen ede nomor 447 ayat 1 dot ayat 2 laus tapapu muma peliata. Tuhan Yesus napuna songgo brame hari pargo molunai nasado nang sago kabarita hon holong nai
Tatangnyakon ma peliata dia rupa ni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararoan ni saluhuk silihon-lihon na dinggan. Dohon nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilohon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga di huriam dohok di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisi lihon-lihon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rakmahita mangido di tangyang atau patai. Aleya manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hamuluan siapari. Say sama dosa nami. Songon panesan nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan. Palua mahamisian pangago. Ayuhodo na puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Asini rohan itu hata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot persoran itu di parbadiaima. Naman dongani hamu saluhutna. Horas madinita saluhutna.